Tavara, que boa, sem Deus não souber. Vês tu boa, Stjórnlaus ástand. Ég veit ekki hvort ég að hlæja eða gráta. Þú heldur að það taka eitt sopa áður en að búin að segja Gjörðu svo vel, sé ég hlæja. En nú það taka einu skrefin nær stjórnleysi. Og við hér sem að byggjum það land í þúsundir ára. Byggt á lögum. Og við heimtum regli. Þú býður eftir að gera svo vel. Og svo máttu drakka. Svo máttu svala. Ég mesta. Ég veit hvað krakkarnir vilja. Drekka bjór. Gó. Allt í góðu gamni. En var búið að segja að gera svo vel. Hér lítil kúla. Lítil kúla sem gæti. Ah.